Mũthenya ũmwe ĩtina wa mabishop ma Katoleki kũtũla mũtĩ President William Ruto kwa ũvũngũ mwingĩ ũthũkũminĩ wa silikalĩ, yu silikalĩ nĩyatambũkĩsya mabishop mbwaa. President William Ruto nĩwatongosya mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũmya mabishop aa ma Katoleki, aivũthĩĩsya ũmanyi woo ĩũlũ wa matambya ala silikalĩ yĩanĩĩtye kũvikĩa oyu nthĩnĩ wa kũalyũla sula ya kĩũthũkũmi sektanĩ sya vata ila oyu syĩ kĩthiminĩ. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean. Silikalĩ ĩwetee yĩsa kwĩtĩkĩla kũkonanw'a na ũvũngũ nĩkwĩthĩwa no ĩndĩ ĩvikie katĩkatĩ wa kĩlungu kyayo kya ũthũkũmi, na maũmũ aa maingĩ meũwetwa nĩmaendee kũthĩnĩkĩwa. Kwĩsĩla kwa mũneeni wayo, Doctor Isaac Mwaũra, nĩyaweta ũtũmani wa mabishop ĩũlũ wa maũvalũku kĩnandũnĩ kya SHA na SHIF nthĩnĩ wa ũiiti, kĩsomonĩ kya mũsingi na kĩla kya ĩũlũ, vamwe na kũvũlũkwa kwa aki sya ene nthĩ nĩ silikalĩ. Ii syonthe nĩ ngewa sya ũvũngũ. Sisi tunawaheshimu, lakini njooni tusemezane, kwa sababu inaonekana kana kwamba hatujaweza kusikizana vizuri, pengine hamjapata ile information ambayo inafaa kuwa zaidi, kwa sababu sisi tunapoangalia kama serikali, tumehakikisha kwamba Wakenya wote wanafaidika na tunafanya miundo msingi, tunafanya ile foundation. Ndiposa watu sasa hivi tunachukua maamuzi ambayo pengine ni ya kiuchungu kidogo, lakini tutaanza kuona mazao. Tayari tumeanza kuona haya mazao. The NEC members present here. Ũũ nĩ woni ũla kwĩanana na kyama kya Jubilee ũkava wa mũyumbe mwolote Mwandu Sabina Chege, kĩũweta silikalĩ nĩthũkũmĩte nesa na maũvoo maingĩ ala maendee kũnyaĩĩkw'a methĩĩtwe mayunĩĩwa ngũvũngũ mwingĩ no kana kũvaka silikalĩ ndaka. There is a lot of propaganda going around, and I want to plead with our people, and not just the church, also Kenyans. Don't just consume every information that you find on social media, because some of this information is misleading. So let us not become very emotional. Let us preach peace, and where there's people have done wrong, let us correct with a lot of love. Na kwa ngalĩko yoo, atongoi ma ũlei ngwatanĩonĩ ya Azimio matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩmaumanĩa vanene kĩvũthya kĩla silikalĩ yĩendee kwonany'a kwa kanisa wa Katoleki. Kalonzo na anyanyae yu meweta President Ruto nĩ mbaa matũ na ndeyũmbanĩtye kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya mũndũ o na wĩva kuma kwa amanyĩw'a, mũika wa Gen Z, ũtongoi wa ũlei nginya atongoi ma ndĩni kũkony'a maũnyungunyĩsyo ano. This regime have absolutely no idea what is happening. Instead, they are abusing bishops. They are actually literally abusing bishops. Because if you also don't respect our spiritual fathers, where are you going to get blessings from? Stoning the bishops or trying to kill the messenger will not change the message. We stand by the bishops, particularly Bishop Muheria, who has been targeted, and we stand by the church, we stand by the truth. What the bishops have said is what the Gen Zs said, is what the millennials said, is what the opposition is saying, is what the international community is saying. Lile limebaki Kenya hii ni kuondoa Zakayo peke yake. Kufika hapa, all public universities have lost the first semester. First years did not run. All the universities are on strike. The lecturers are not being paid. More universities about to collapse. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwavũthĩĩsye silikalĩ nene kwa kwĩkonĩa na mwĩkanĩsyo wa ndeto ĩtina wa atongoi ma kanisa wa Katoleki vaa Kenya kumbũla mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Aineena kanisanĩ wa ACK vaa mũsyĩnĩ wa Masaku kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kwa ũla ĩ Bishop wa Diocese ya Masaku, Joseph Mũtũngi, Mwangangi nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ ya silikalĩ yĩinoonany'a ũima na akũlya silikalĩ yĩthukĩĩsye wasya wa kanisa na kũlũnga ũthũkũmi wayo. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Ũneeni wa mabishop ma kanisa ya Katoleki mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩũendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o katĩ wa atongoi na ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya. Mũtongoi wa oyu mĩtũkĩ kũkĩlya ũneeni wake ĩũlũ wa ũneeni ũsu nĩ mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masaku, ndaneena kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kya Bishop Mũtũngi wa kanisa wa ACK vaa Masaku. Mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩwaelesya kana silikalĩ ndyaĩlĩte kũtũngĩthany'a ndeto na kanisa, ĩndĩ nĩyaĩlĩte kwĩtĩkĩla kwĩthukĩĩsya vate kũnyungunyĩsya na kũmavũthya atongoi ma ndĩni. Ni ukweli, we have challenges in this country. We have a challenge in this county. And I heard at national level, at county level, let us listen to one another. Kanisa ikisema, "Don't steal from the public, don't mismanage the country," sasa tunaanza kuwajibu kama ni watu wa siasa. If I were the one, I would listen and call and sit with the church. What is the problem? I be told the problem, you change and move forward. So I think church don't and do not be intimidated by anybody. We need to listen to one another. Ĩngĩ nĩwenda silikalĩ yeke kũaa silikalĩ sya mũtiũũko kwa kũema kũlekya ilovia. Ndaweta kana yu maũndũ maingĩ maendee na ũkwama ma maendeeo maumanĩtwe na silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza kwĩtha ĩte kwosa na ũito silikalĩ sya mũtiũũko na kwĩvathĩĩa ilovia ila syaĩlĩte. Today, Baba Askofu, you are widely traveled. No country on earth has ever developed, transformed without going decentralized way, which in Kenya today we are calling devolution. As I stand here, we are going for a fourth month without money from the national government, and not to Machakos, to all counties in this country. How is the county government, or rather the county governments across the country, going to function? How are we going to ensure there are drugs in our hospitals, roads, water, and all that which is the mandate of the county government? Why would a national government popularly elected try to kill devolution, which is for the people? Look at the education sector. Millions of students, you will agree with me, the priests present here, from the parishes you come from, many of our students are at home because of the policy of financing education in this country. Ũũ w'onthe wĩũka ĩvindanĩ ĩla Mũsumbĩ William Ruto kwĩ ũmũnthĩ waweta kana ve ma makanisa matongoew'e ũndũ vataĩlĩte, ũneeni ũla ũendee na kũkĩlya ĩvyũvĩ mĩtandaonĩ, na ene nthĩ maendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa ACK kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel Mwongela. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twendaa kwĩw'a mawoni maku. Silikalĩ nĩyaĩlĩte kwĩthukĩĩsya ũtao wa kanisa ũla kanisa umisye? Silikalĩ yaĩlĩte kwĩthukĩĩsya ũtao wa kanisa ĩũlũ wa kanisa kũlũnga silikalĩ ũthũkũminĩ wa w'o? Tũnengelie mawoni maku kwĩsĩla page yitũ ya Facebook, ĩla ĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngũkunĩkĩla maũvoo maku kana mawoni maku o tũendeeete. Tũisonga na mbee nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwamwenda mũyumbe wa Masakũ, Caleb Mule Mutiso, kumya ũtalo wa ũndũ mbesa sya Cancer Centre syatũmĩkie na nĩwaĩlĩte kũtia kĩvĩla kĩĩ kĩkĩkalĩlwa nĩ mũtongoi ũngĩ. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kũvingũa mĩlati kũya Yatta na Masinga, Wavinya nĩwamenda amwe ma ambunge va kauntinĩ ya Masakũ, evo ũla wa Yatta Robert Basil, maeke kũlikĩlĩĩla wĩa wake ĩtina wa mũyumbe ũũ kwambĩĩa kwĩkĩa maram lelũ wa kuma Kĩthimani kũthi Katangi, ũla ũendee na kwĩkĩwa lami nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, vala ĩngĩ waweta ayumbe aa ta maemetwe nĩ kũtũmĩa ilovia sya kĩnandũ kya CDF kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Ngavana Wavinya Ndeti aineena na ene nthĩ ma Matuu ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩlati kĩvathũkany'o na ĩla ĩtwaĩw'e sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4, Nĩwaweta amwe ma ambunge vaa kauntinĩ ya Masakũ ta methĩĩtwe na mũtuo wa kũlikĩlĩĩla wĩa wake. E vo mũyumbe wa Machakos Town Caleb Mutiso, na vala wamwenda kumya ũtalo wa ũndũ mbesa sya kwaka Cancer Center syatũmĩkie, Wavinya aiweta mũyumbe ũyũ tawe wanengetwe wĩa ũyũ na ũla ũtaathela. Na nĩmatavya nesa, ũmwe nĩ wa MP ũũ wa Masakũ, nĩwaemiwe aume kĩvĩlanĩ mũnyaka alike asũvĩe andũ ma Masakũ. Haleluya. Nĩtakwatĩanĩa, nũndũ yu kĩla mũndũ asu nondavya nĩnĩseũvye sivitalĩ, ndyaneena kĩ, na nĩngũneena, ambondavya mbesa syakwa sya cancer ward syaendie va, nawe wanengetwe wĩa ũsu, na wĩa ũsu ndwathela. Nĩmũmbelewa? O ĩngĩ, ũneeni wa ngavana Wavinya nĩwooneka ũilenga mũyumbe wa Yatta Robert Ngui Basil kwa kĩla ũkũweta ta ũlikĩlĩĩlĩte wĩa wake. Ĩtina wa mũyumbe ũyũ kwambĩĩa kwĩkĩa maramu lelũ wa Kĩthimanĩ kũthi Katangi, na ũla ũendeee ĩkĩwa lami nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. MP akwatye wake, nake ngavana na ma MCA maithũkũma wĩa wa kyaũ? Woo. Nĩ andũ ala maĩle ũthũkũma namo nĩ ma MCA, nũndũ nĩmo ma county kyaũ? Ma county government. Nĩtakwatĩanĩa, no kĩla ũmwe o kĩla aineena Wavinya. Yu no niĩ ũmwe no sawa, nĩekie maramu o lelũnĩ ũla ngũtema, lakini kũu ti kwananga mbesa. Ndyaĩle kwĩkĩa maramu lelũ ũyo ũngĩ, nakwa ndieke woo nĩmine. Vaa ko ti in competition. Vaa ve kĩndũ ti in competition. Vaa vai mũndũ, vaa vai masindano. Wona nĩkwete vaa, enda ũkwate vala vangĩ vathũku naku wĩke ata? Ũseũvye nũndũ ithyonthe nĩnyie tũũmũthũkũma, kana mwĩasya ata? Wavinya eweta ambunge aya ta maemetwe nĩ kũtũmĩa mbesa sya kĩnandũ kya NGCDF na maina ũtonyi wa kũthũima wĩa wake, kũu akyathana kwambĩĩa kũmaanĩka ambunge aya ũmwe kwa ũmwe. Nĩwĩsĩ nyie ndina time sya ũtinda ndilonzanĩla na andũ ũmea meũtinda malonzete kũũ. No kĩla mũndũ amũka Wavinya, kĩla mũndũ amũka Wavinya. Mwenda nĩsũngĩanĩe namo kana mwenda nĩvindye? Eh? Nangũtavya maleve mathei nĩmo makũnaa kyaũ? Moke mone wĩa wakwa. Na naisye Masakũ wĩa nĩwĩke ata? Nũneene. Ũyĩw'a angĩ mayasya Wavinya yasisya ũvoo wa sivitalĩ. Ũvoo wa matakĩtalĩ, mo nĩmaemiwe nĩ ũtũmĩa CDF syoo nesa. Mũndũ aineena yu nambĩĩsye ũmaumĩsya file one by one, nĩ kenda nĩma expose onthe. Mambondavya thĩna ũũ w'onthe nĩ naw'o wa cancer center, MP wa nini nĩwe wanengiwe wĩa ũsu. Athũkũmie wĩa mwaũ? Syĩndũ ila syaĩle kũetwa vau syaendie va? Na mayũka ũneenea masivitalĩ makwa, nĩmaumana nakwa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũvoo ma kyeva nĩ kana maovisa ma ĩsalũ DCI sub-kauntinĩ ya Matũngũlũ nĩmambĩĩsye ũkunĩkĩli kũthiana mbanga ĩla yakĩtĩka kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kambunĩnĩ ya kũseũvya matangi ya Doom Tank ĩla yĩ sokonĩ wa Tala, vala mũthũkũmi ũmwe ũkũwetwa kwĩthĩwa avalũkĩlwa nĩ kyũma kya mũtambo ũmwe kana mũtwe na kũtiwa nĩ thayũ wake vau kwa vau. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ Kivũ wa Tala Francis Mũlinge kavindanĩ kala wavika kĩsionĩ kĩu kya mbanga, vala waweta mwĩĩ wa mũndũũme ũsu ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 27 nĩwooswa nĩ maovisa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya kĩene ĩla yĩ kĩsionĩ kya Ngũlũnĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Doom Plastics, kana Manara, opposite Kangundo Junior Academy, vala vatw'ĩka kana ve mwanake ũmwe ũthũkũmaa vo, weethaa akw'ĩĩa vo, na nĩkwatye maendeeo na wĩa woo wa kũseũvya matangi, lakini vetw'ĩkana ve mũlipũko weew'ĩka vu nthĩnĩ, na ĩla twooka, tweethĩa mwanake ũmwe mũthũkũmi vo atevo, aũmĩw'a mũno kyongo, na etha atevo. Nengĩte akũnĩa, nakũnĩa OCS Tala na DCI, na mooka nĩ kenda meke uchunguzi woo, mamanya nĩ kyaũ haswa kyatuma mwanake ũsu kana mũthũkũmi ũsu akw'a. Kwoou uchunguzi tyo ũendee, DCI mayĩ o vo, na asikalĩ ma Tala, o na Kenya Power nĩmooka nĩ kenda o masisye ngewa ya sitima kana wĩtha nĩw'o wa cause kĩu. Ĩngĩ nũndũ kĩndũ kĩ under investigations, nĩkwatya ala maendee na uchunguza nĩmesa ũnengane ripoti ya ũkweli ya ũndũ mwanake ũsu wakusanga vau factory-inĩ ĩsu. Tũisonga na mbee nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaleana na mũvango wa silikalĩ wa kwenda kũtonya nzanzo indo mbee wa milioni 22 Kenya yonthe. Kalonzo etũla mũtĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto kwa kwenda kũetea Akenya mĩvango ya nthĩ sya nza ĩte kũeleeka, ĩla ĩtonya kũete ũthũo mũnene kwa Akenya vala wamenda maleane na ĩseso yĩĩ. Aiweta nzanzo ĩĩ ta ĩtonya kũete nzeve nthũku mũthemba wa methane na kũthothea ũthũo mũnene kwa mawĩthyũlũlũko o ũndũ ũmwe na ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ. Because of this genetically modified approach, you can never plant the same seeds twice. Yeah, you plant once and you have to wait. And we went to court, we instructed our learned friend Paul Mwangi to go to court of that GMO thing. The course last few days, I think, took a negative decision. We have instructed Paul Mwangi again to go on appeal because we must keep ourselves engaged on the welfare of our country. With the complications of SHAF and SHIF, yeah, SHA and SHIF, Shisha, as Baba Yao calls them, Shisha, yeah. Where are we going to get all these people? People with compromised immunity and things. But while we're at it, we want to thank the good Lord for restoring the health of our brother here, Honorable Karima. Ruto amedanganya sisi mpaka sasa ameenda kudanganya ng'ombe. Na Wakenya wasipochunga, tutaanza kuona ng'ombe imezaliwa ikiwa na mikia miwili kama wiper ya gari, moja pande hii na ingine pande hii. Yaani Ruto is just a disaster, anything he touches is a disaster. Sasa amegusa ng'ombe, hiyo disaster, ati ng'ombe ambayo sijui, what do you call kinyesi ya ng'ombe? Inaitwa nini Kiswahili? Samadi. Ati ikitoa hiyo moshi, hewa inaharibika. This guy, Mwenyezi Mungu, saidia atoke. Alitoka wapi? Can you imagine atuambia samadi ya ng'ombe sasa ndio shida ya Kenya wote, na hiyo ndio anataka kutibu. Your Excellency Kalonzo Musyoka, uko na kazi. And that's why you are saying akina Matiang'i, akina Natembeya, wakuje tuungane, we reverse all these things in a hurry. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, na ĩndĩ twenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa kanisa kũlũnga silikalĩ ku mũthenyanĩ wa ĩyoo, kĩndũ kĩla kĩtumĩte silikalĩ yumĩla na kũendeea na kwĩtetea maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala o maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. kĩla wakyumwa syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ o na ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya, na twambĩte ũkũmanyĩthya, nĩenda kũsoma amwe ma mawoni maku. Nĩona mũndũ kwasya silikalĩ nĩyaĩle kwĩthukĩĩsya atongoi ma makanisa, alilikane athiũũka kũu kw'onthe ayĩtya kĩvĩla kwĩsĩla atongoinĩ asu. Kumbe nĩ nzũi yĩvw'ĩkĩte ũa wa ĩlondu. Akasya etawa Chris Mwoki Mbatha kuma Kasambani, asie Mombasa, ũla pilot wa ngalĩ sya Ukwaju Mũkamba Typical. Mawoni maku endeea na ũnengelelya kwa 23915, nĩngũmakunĩkĩla tũiminũkĩlĩĩlya maũvoo aa. Na tũisonga na mbee nĩ kana, ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũendeea kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivikĩĩa mwakanĩ wa 2032, mwolootonĩ wa Mũsumbĩ William Ruto, County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto nĩwatongoesya ene nthĩ na atongoi ma kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ kũvanda mĩtĩ 14,000. Ruto nĩwathuthya maovisaa ma silikalĩ na ene nthĩ mose ĩvuso yĩĩ mbua yĩendeeye na kua mavande mĩtĩ kwa wingĩ, vala nake mwene kĩvĩla wa ikundi ya Kamba Visionaries Association ala mekw'ania ĩsesonĩ yĩĩ waweta kana masukulu kĩvathũkany'o nĩmavikĩĩte kũvanda mĩtĩ ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya nzeve na kũkitana na mang'alata. Lina Mũsangi na livoti ĩĩ. Kamishena ũũ oneena na Mũtongoi TV ĩtina wa ũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Ĩvanangianĩ wodinĩ ya Kyuso Mwingi North. Nĩwaweta ĩseso ĩĩ ta ya vata mũno vala wathana kũkwata mbau vitii syonthe sya kũkita mang'alata vaa kauntinĩ ya Kitui. In a very long way to fight the climate change. Climate change, it has its own negative impact on the socio-economic activities of communities and even environment, even culturally, even spiritually. So this will go a very long way to maybe reversing the effects of climate change, which has brought untold sufferings to the environment globally. Ruto nĩwathuthya makivu monthe ũndũ ũmwe na maovisaa monthe ma silikalĩ ya katĩ na ĩla ya mũtiũko mathũkũme me mũamba no kenda kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Ndio vile tumehimiza all the chiefs to plant trees within their jurisdiction, 250 tree seedlings every month. Alongside that, this rainy season, the onset of the rainy season, we have instructed the DCCs, the forest officers, the county government environmental officers, and sub-county administrators of the county government to team up together and pool resources. The Friends of the Environment to assist, like Kathe, the Kamba Visionaries, to make sure they plan strategically how to get the seedlings, that's mobilization of seedlings. After that, they'll be able to plant. There's a lot of rain in Kitui now. This is the onset of rains. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Kamba Visionaries Association, Katee wa Ndana, nĩwaweta kana wodi sya Sikuru, Kyuso na Ngomeni tasyo siũtetheka kumana na ĩseso ĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ 14,000. Na vala watũngĩa mũvea monthe ala maĩle kyathĩ kĩĩ wĩ vo ovisi wa County Commissioner. Oweta ngwatanĩo ĩĩ yambĩĩsye kũvanda mĩtĩ kuma mwakanĩ wa 2016 ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũvandĩlĩku wa nzeve. Kiti wa group inaitwa Kamba Visionaries Association. Kwa leo tumekuja kupanda miti hii sehemu ya Mwingi North, na tutakuwa tukipanda ward tatu. Leo na kesho tutakuwa tukipanda ward tatu. Ward, leo tunaanza na ward ya Sheikuru, Kesho tutaanza na ward, tutaenda tupande ward ya Kyuso, alafu tumalizie ward ya Ngomeni. Kupanda kutoka mwaka wa 2016. Tunashukuru hiyo jukumu ya rais ya kusema tupande miti kwa wingi, na hii itasaidia mpaka zile jamii zinakuja. O ta ũu kũthuthya monthe ala mena woni wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko mavikie ũkwata mbau ĩseso yĩĩ. Hivyo leo tumekamilisha sehemu zote za Kitui County. Wakati tutamaliza hii hafla kesho, tutakuwa tumepanda miti kama Kamba Visionaries Association kwa sub-county zote za Kitui County. Tushapanda pia Machakos, tuko na members pale, tushapanda sehemu inaitwa Sofia. Na tunatarajia kwamba mwaka ujao, mwaka wa 2025, tutakuwa kule Makueni. Tutapanda mahali ambapo tutaalikwa. Wananchi wa Kitui wote wapande miti kwa wingi so that we can achieve the national target of 15 billion trees by 2032. Mũnyao Kĩmwĩnzi nake nĩ MCA wa Kyuso, vala wathuthya ene nthĩ maendee na ũvanda mĩtĩ no kenda kũkitana na mũnyao ĩvinda yũkĩte. Asanteni sana. Na ninawahimiza tu kama vile County Commissioner amesema, wakati huu wa mvua tujaribu kuhimiza watu wetu waweze kupanda miti kwa wingi. Hiyo ndio itaweza kubadilisha climate change ambayo itasababisha area yetu itapunguza ukame na mvua itakuja. Kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Ĩvonangya, wodinĩ ya Kyuso Mwingi North, kauntinĩ ya Kitui, ngũripota Evelyn wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩ maũvoonĩ makonetye mawĩthyũlũlũko nĩ kana kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya Lukenya nĩkĩyumĩte kũsomethya amanyĩw'a na ene nthĩ maũndũ meũkonia kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko na kwaĩlya nĩma ya kũndũ kũla kũmũ. Ũũ waneenwa nĩ mũnini wa Chancellor kĩmanyĩsyonĩ kĩu, Professor Reuben Mwasya, ĩvindanĩ ya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a vala waweta kĩmanyĩsyo kĩu nĩkĩyumĩtye kũkwatĩanĩa na silikalĩ na mĩvĩa ya kĩene kwaĩlya mawĩthyũlũlũko nĩ kana kũendeea kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve ũla ũetete wanangĩko mũnene kwa mawĩthyũlũlũko. Kick off. School of Nursing, be on standby. School of Nursing. Welcome you all to Lukenya University. Sir, may I request you to join the congregation? Lukenya University has made some good strides in terms of working towards making a green environment. This is in line with the climate change which we have noticed, and one of the strategies of the university is to mitigate that climate effect in the communities. And as you can see, the environment here is changed, and we have moved out of here now. We have gone to the communities around here. And that is also part of our training. We are training our students. For those who are doing education, we are doing competency-based training, and it is enabling the students to be enabled to address the issues that are coming up in the global world. I'm ready to improve the livelihood of my people in terms of dryland agriculture and dryland farming. I will be going back to northeastern Kenya as my first core objective, so that I can disseminate this agricultural, dryland agricultural knowledge to the farmers in Mandera County and also in Wajir County at large. You will see that the situation has changed. This is the part of global mitigation in terms of climate warming. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto nĩyumĩtye ũndũ vaĩlĩte kũkitana na mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla ũĩmi wa mũmea wa maianĩ ta mathooa ma kĩwango kĩ nthĩ. Aineena kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavinga ĩkomano ya mĩthenya ĩtatũ ya Kenya Tea Board, nĩwakũlya ene nthĩ na ene ianda maũndũnĩ ma ũĩmi wa mũmea ũũ kũmĩkwata silikalĩ mbau nĩ kana ene nthĩ na nthĩ ya Kenya ĩvikĩĩe kũunĩka kĩ-ũkwati. Angelina Musee na maũvoo aa. Aineena ĩkomanonĩ ya ene ianda maũndũnĩ ma ũĩmi wa maianĩ, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩĩte malany'o me mwanya kũtetheesya mũvĩa ũũ kũkitana na mathĩna ala wĩthĩĩtwe ũimekũmbĩla ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya nĩyookĩla kĩũkwati. The government will continue enhancing the amounts that we allocate to the inputs that go into the production of tea, particularly fertilizer, as I have already stated, and also modernizing the technologies that we use to produce our tea to make sure that we have better quality tea production. And also, the government will continue to invest in value addition to make sure that we increase the earnings that we get from our tea. The challenges that this sector continues to face around governance, we have begun working on those challenges, and I want to thank all the stakeholders for making this possible. Nĩwaweta kana kyelelo kĩnene kya silikalĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana maianĩ aa nĩmakwata ndũnyũ kwa wingĩ nthĩ sya nza, na kũĩkĩĩthya kana aĩmi nĩmatũmĩa nzĩa sya matukũ aa sya ũĩmi wa maianĩ nĩ kana kũketha maianĩ ma kĩwango kya ĩũlũ. There is no turning back. Let me clarify, there is no turning back in tea, coffee, and other reforms. There is no turning back. There is no turning back. And I repeat, there is no turning back. The government will not relent. And because my last national assignment, I was the security minister of the country, I want to assure you, I will bring that firmness in this new assignment. The firmness of keeping the country first and placing the interests of our nation beyond any other interest. Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ ya President William Ruto nĩkũkwatĩanĩa na ene ianda onthe kũĩkĩĩthya kana ũĩmi wa maianĩ nĩwaĩla nĩ kana kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya, vala wakũlya ene nthĩ mavikĩe kũmĩkwata mbau silikalĩ nĩ kana kũanĩsya mũvango ũũ. Some of the entrenched practices that place a barrier on our success. Whenever there is a new holder of office, they say, "We have seen many people. We have seen many ministers, we have seen many deputy presidents, we have seen many presidents." My friends, this administration is different. I assure you, President Ruto and all of us, we will succeed in reforming the tea sector. Luckily, when the reforms succeed, everybody will be happy, including those who are opposing the reforms. They will be happy. Kavindanĩ kau, minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na indo Andrew Karanja nĩwaweta kana mũmea ũũ wa maianĩ nĩwetete vaita mũnene kwĩ silikalĩ, vala yu athingĩlĩla vata wa sekita ĩĩ kũkwatĩanĩa na silikalĩ nĩ kana kũkĩlya ũĩmi wa maianĩ. The other challenge, and which is a good challenge also, is that we also need to improve on our quality. We know Kenyan tea is good quality, but there are certain areas where we need to improve on quality. And the Tea Board of Kenya has a program which they have already started to improve and to help the smallholder farmers and other farmers to improve on quality. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũandĩki mũvĩanĩ wa kĩsomo kya kĩũvundi va Kenya, Doctor Esther Moria, nĩwathuthya amũika kwosa na ũito kĩsomo kya kĩũvundi, aiweta kĩu nĩkyo kĩsomo kĩna ũnĩko ĩvindanĩ yĩĩ. Aineena ndambũkanĩ yake sukulunĩ wa kĩũvundi wa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, Moria nĩwaweta kana minista mũvĩanĩ wa Labour, Doctor Alfred Mutua, nũkwĩthĩwa aitwaĩĩsya ĩseso ya kwosa amũika kauntinĩ syonthe na kũmamanthĩa myanya ya mawĩa nthĩ sya nza yĩvo nthĩ ya Qatar. We are urging the young people to come to our institutions because we have the requisite space to be able to skill them as should be. And when they get those skills, they are the people who are going to babysit this country to grow to the next level of development. And I've also told them that the other initiative we are taking very seriously as government is to send our young people out there internationally, one, to go and work there and be able to take care of themselves and their families, and secondly, to upskill them. So when they go out there, they will go and be able to improve the skills that they have already learned in our institutions, in our country, so that when they now come back to our country, they will have better skills. I will give an example. There are some young people we recently sent to the UK, agriculturists to the UK, and they were there for some time. By the time they were, for 6 months, by the time they came back, they were so well skilled that various people wanted to pick them to be able to take care of their farms, and majority have already been contracted to work for various people in the United Kingdom. So that upskilling is very, very important. So the CS Alfred Mutua for Labor has undertaken that initiative of international recruitment very, very seriously. He recently, you saw it on media, did a recruitment at KICC at Kabete National Polytechnic, and they were able to pick quite a number of young people to go there and work. Yes, where is the Na ĩndĩ mbee wa kwina vilingi wa maũvoo, nĩenda ũkunĩkĩla ma mawoni maku kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook kana kwĩsĩla 23915. Francis Kisilu nĩona yasya, nenga kanisa ndaĩa, tũikwenda mapasta asomu ateo ala mena ũmanyi. Na ĩndĩ nĩona esũngĩa ũneeni wa President William Ruto aiweta kana amwe ma atavany'a maina ũmanyi ũla waĩlĩte. Na ĩndĩ nĩona ũngĩ ũkwasya kana ũsumbĩ wa nthĩ wĩ mokonĩ ma ũsumbĩ wa ĩtunĩ na kanisa wa Ngai nĩw'o mũnene. Akasya silikalĩ ya Ruto yĩthukĩĩsye ũsumbĩ wa Ngai. Asyĩtawa Nzilũ Mbandi kuma Nzangathi, nĩkwatya nĩ kauntinĩ ya Kitui. Na wa mũthya akasya nĩ Evans kuma Kĩthioko, kĩla kanisa maneenie no kĩla Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũtindĩaa kũweta. Kwoou Ruto aeke kwona Akenya me ndia na yanĩsya kĩla wathie ene nthĩ, na mũno Gen Z ala maaisye mathayũ. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku. Asu no amwe ma mawoni ala wavikie na ũtũnengeleelya. Na ĩndĩ twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 tũmanyĩthye maũvoo aa na angĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko kwa oyu. Tiwa nesa.